Heddiw, da ni yn Talsarnau. Fama oedd dad fi'n byw estalwm cyn I fi gael fy geni. Estalwm yn fama oedd o'n bysgota. Ac wan ma' 'na floats ar y coedan. Oedden nhw'n defnyddio heina i'r pysgota. Wedyn oedden nhw'n neud o'r bachyn. Wedyn oedd pysgod yn trio dal nhw. Wedyn oedden nhw'n gafel nhw. Wedyn oedden nhw'n tynnu fo. Wedyn oedd y pysgod yn dod efo'r float I fyny. Wedyn oedden nhw wedi dal pysgodyn. So, lle da ni am mynd rwan? Da ni am fynd I gweld y penabiliaid. A be nawn ni pan da ni'n gweld nhw, de? Gafal dyn nhw, ie? Ia. Dyna rhywun ni'n neud. Ra! Helo. Dad, yli Mr Ceffyl yn dod yn agos I fi? Yli yna fo? Be ti'n wybod am geffyl? Mae Ceffyl yn licio'r hedaw fel. A fyrdd pobl gael reid ar Ceffyl. Be di hynna? Wythfed efo. O iawn. Na, Wyth am brasych, dwi ni? Pam? Paid ar reid y lawr I geg, a jyst dwysio rwbeth I drwy'n o. be nes I gwrs dwi'n neud llawn ceg fo? Wyth o fita chdi. Dwi'n isio. Yna'n un man o li. Gwel. Yna'n dod ar yma, chdi. O ia. A mae yna rhywun hefyd? Oes. Gan I weld rei ar dy law di? Gawn ni weld. Lle mae nhw de? Fanna ia? Y cylchoedd bach dyn nhw. Ia. Ia. Si trwtad yn? Iawn, dwi'n wedi twtad. Gai twtad, neud dipyn anna fi. O di dy law yn y dŵr. Iawn. Be mae hein yn mynd I dyfu mewn I ta? Blwda. Lleffan ti? Ydw i'n gael yn blwda ydw. Wan. Hwn I mwsog. Sut fath o le mae mwsog yn byw yn? Llefydd tamp. Os o'n feiliad bach yn byw yn y mwsog? Oes. Da be? Fel mwydod. A pryfaid cop. A mae yna pryfaid cop bach. A mae yna weithiau pan mae yna dŵr yn llifo lawr o mwsog. Mae yna penbyliaid yna weithiau. Oes? Oes, pan mae yna dŵr yn llifo lawr fel waterfall. Cute oedd hwnna. Cute. Wel, chi ni cael y giat, ynddi? Pam? Dwi'n sy'n y wynt hwn? Dwi eisiau gweld y defaid yn y bwysau nhw. Be di gwybod? Yn rhedeg wrtha fi. Pam? Am dim reswm. Fe nhw'n galw hein? Cynffon oen bach? Cymffon oen bach? Ie. Cymffon oen bach ydyn nhw? Na, maen nhw'n edrych. Gwrdd cynffon oen bach yn dyn. Ydyn? Dyna be maen nhw'n galw nhw, cynffon oen bach. Dyn nhw'n tyfu fod yn cymffon oen bach? Na, dim jyst edrych fel nhw maen nhw. Dyn nhw'n
tyfu bod yn oen bach? Na, Pam dyn nhw'n tyfu bod yn oen bach? Ys coedan, di o de? Di coedan ddim yn tyfu mewn i oen bach, na di? Estalwm, dyma be oedden nhw'n defnyddio i wneud canwylliau brwyn. A na i dangos be o tu mewn i nhw oedden nhw'n defnyddio i wneud canwylliau. Dim y tu allan oedden nhw'n defnyddio tu mewn. Sut mae o tu mewn i hwnna? Spongy gyd. Sponge gwyd. Nôl am y car, e? Wrth ni di anghofio yna? Ia, da ni'n gorau neud o edrych fel bod ni'n cerdded i ffwrdd, li. A wedyn rhedeg yn ôl wedyn. O, ma na, sti. Pa mae llanw fyny? A beth yw'n neud llifogydd? Yndi. A lle mae'n neud y llifogydd? Dwi'n gwybod, i bennu maint mae uchel mae, weithiau mae'n dod reit at llew ti. Pasio yna weithiau. Yndi. Cos dwi'n gweld y mwsog. I pa dydyn mae'n fynd e? Siwr, fi rhaid ni ofyn i taid. Pa taid? Taid bala.